Ayan na, Bioke. Oy! Grabe, Bioke Alvarez. Underbone open. Final hit. Ayan na. Kyle Sambuang. Berok on board. Atong Alicer. Bioke Alvarez. Marmar Mandal and Dexter Lozada. Aurelio. Ayan na. Sino ma-hole shot? Oy! Marmar Mandal. Ayan, Marmar Mandal. Ayan na, Bioke Alvarez, pangalawa. Ayan, Kyle Sambuang. Oy, ito na, Bioke Alvarez na una. Pangalawa, Marmar Mandal. Kyle Sambuang, Berok on board. Dexter Lozada and Atong. Ayan na. Uy, grabe. Ayan ang tatlo. Ayan. Bioke Alvarez na naman ang una. Kyle Sambuang pangalawa. Marmar Mandal pangatlo and Berok pangapat. Dexter Lozada panglima. Ayan ang tatlo. Bakbakanay. Ayan. Uy, Marmar na naman ang nanguna. Ayan. Uy, kuha na naman. Ayan, Bioke Alvarez. Ayan. Uy. Ayan, Kyle Sambuang na. Oy, Bioke naglapaw. Ayan, Kyle Sambuang, Marmar Mandal, Berok on board, and Bioke Alvarez pangapat. Dexter, oy, gamayan lang Bioke. Grabe nga Bioke. Pinapilit kid. Ayan, Kyle Sambuang. Oy, muntik na si Kyle. Ayan, habulan. Ayan na, pangatlo naman si Bioke. Ayan, Kyle Sambuang, Marmar Mandal, Bioke Alvarez, and Berok on board. Ayan na, bakbakanay. Grabe nga mga unit, mga power. Ayan, Kyle Sambuang. Ayan na, lumalapit na ang dalawa, Marmar Mandal at Bioke Alvarez. Ay! Ayan na, kuha na naman. Bioke naman pangalawa. Marmar Mandal pangatlo na. Berok pangapat. And Dexter Lozada panglima. Grabe nga yabok. Grabe nga alikabok. Ayan na. Hindi na makita. Ayan na. Oy, ayan na. Kyle Sambuang, Bioke Alvarez pangalawa, Marmar Mandal pangatloan, Berok. Grabe nga bakbakana ila nga apat. Hey! Grabe.
Ayan na. Hoy, Montek na naman. Pioke Alvarez. Woo! Grabe mga power ng mga 4 valves. Ayan, oy, Montek na Pioke. Grabe, ayan na. Master na sa starting bar. Ano ay Sandro Alvarez, Pioke Alvarez. Ayan, last lap. Balikit pa si Pioke sa kay Marmar. Eto na, malapit na. Alam na sino mag-champion. Woo! Ayan na. Oy, malapit na. Pioke Alvarez kay Kyle. Ayan na, last lap. Oy, ayan na. Ayan na. Ayan na, Pioke Alvarez. Ayan na, Pioke. Oy! Grabe, Pioke Alvarez. Nag-double sa Motherham na sobrang taas. Woo! Grabe. Ayan, first, Pioke Alvarez, second. Kyle Sambuang ang third. Marmar Mandal ang fourth. Dexter Losada ang pang-5. Ayan, Berok on board.